Раҫҫейре кӑҫал чӗре тата юн тымарӗсен чирӗсемпе кӗрешмелли ҫулталӑк пулнине пӗлтернӗ. Ку енӗпе пӑхса хунӑ мероприятисене паян Сывлӑх сыхлав министерствинче брифингра сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра пурнӑҫран уйрӑлакансенчен ҫурри шӑпах чӗре чирӗсене пула вилет. Сусӑрсен 30 проценчӗ те ҫак амака пула тулли пурнӑҫпа пурӑнаймасть. Ҫак чирсемпе тухтӑрсем хӑйсем тӗллӗн кӗрешеймӗҫ, шӑпах тӗрлӗ ведомство хутшӑнӑвӗ пӗлтерӗшлӗ. Унран ытла ҫыннӑн хӑйӗн сывлӑхне упрама вӗренмелле. Инфарктран, инсультран сыхланма йывӑрах та мар. Чи малтанах холестерин шайне тата юн пусӑмне хӑпартса ямалла мар. Тӗрӗс апатланмалла, хускану тумалла, пирус туртмалла мар, эрех ӗҫмелле мар, ытлашши тӑварлӑ ҫиме юрамасть. Чӗре чирӗсемпе кӗрешмелли программӑпа тухтӑрсен пӗлӗвне ӳстерме палӑртнӑ. Халӑха чир паллисем тата унран сыхланмалли майсем пирки каласа парӗҫ, инкеке лекнисене пӗрремӗш пулӑшу пама вӗрентӗҫ.